novia Lorena Mussoya, que viene aquí adelante. Quiero decirle que es un amor de mi vida. Es el mejor ser humano que he conocido en toda mi vida. Siempre me ha estado apoyando en todo momento. Y me gustaría saber si se quiere casar conmigo, si quieres casar conmigo. Casarme con el mejor hombre en todo el universo.